Ҫулсеренех Раҫҫейре пӗчӗк хуласене хӑтлӑх тата илем кӗртессипе конкурс иртет. Кӑҫал Етӗрне унта палӑрса 40 миллион тенкӗ ҫӗнсе илме пултарчӗ. Чӑваш Енре ҫак конкурса хутшӑнма 5 хула проект хатӗрленӗ. Вӗсен хушшинче Сӗнтӗрвӑрри те пур. Сӗнтӗрвӑрри Чӑваш Енри илемлӗ хуласенчен пӗри. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑран унӑн илӗртӳлӗхӗ кашнинех тыткӑнлама пултарать. Кунта пурӑнакансем вара хулан тепӗр енне те курма хӑнӑхнӑ иккен. Уҫӑлса ҫӳремелли лапамсемпе юнашарах йӗркене кӗртмен ҫырмасем, хӑтлӑх кӗртмен кану вырӑнӗсем. Конкурсра вара шӑпах ҫак вырӑнсене хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ проектсене йышӑнаҫҫӗ те. Мӗнле вырӑнсем халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗрех? Мӗне тимлӗх уйӑрмалла? Ӑҫта илем, тирпей кӗртме пуҫламалла? Ҫак ыйтусене татса пама Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансем ӗҫлӗ ларӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Проекта тӑратиччен халӑх сӗнӗвӗсене те шута илӗҫ. Хӑшӗ-пӗри парксене илемлетме сӗнет, теприсем вара кӗперсене тимлӗх уйӑрма ыйтаҫҫӗ. Ҫырӑнтару керменӗ умӗнче ҫамрӑксем валли юрату йывӑҫне лартса илемлӗ вырӑн тума сӗнекен те пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра специалистсем кашни саманта тата пӗлтӗрхи йӑнӑшсене шута илсе проекта конкурса тӑратӗҫ.